Ajénsia Notisioza de Timor-Leste, Tatoli IP, alerta ba públiku kona-ba sirkulasaun sítiu falsu ka fake news scam, iha ne'ebé uza domíniu https://twiges.net. Identifika katak sítiu refere halo klonajen ka kopia vizualizasaun pájina ofisiál Tatoli nian, hodi habelar informasaun falsu ba komunidade. Tanba ne'e ekipa Tatoli hakarak klarifika pontu importante sira mak hanesan: domíniu ofisiál úniku Tatoli nu'udar ajénsia notisioza Estadu nian, iha de'it domíniu ofisiál ida ho nia site mak www.tatoli.tl. Informasaun ne'ebé sai husi domíniu seluk la'ós responsabilidade Tatoli nian. Tanba ne'e husu ba leitór hotu atu nafatin vijilante, keta fiar ka keta fahe ligasaun ka link ne'ebé mai husi fonte la ofisiál. Tatoli komprometidu atu nafatin fornese informasaun ne'ebé kredivel, loos no imparsiál ba povu Timor-Leste.